Salutala che non l'ho preso. Le mani, nun l'ha pensà, nun l'ha chiamà, stamm' a sentì, t'ha rassignà. Comm' aggia fa? Forte bacio, Raghi! Chesta realtà troppo male me fa. Esattamente la gioia, non la pensà, mi passerà, pure si mo troppo male te fa. Tu mi aiuta, nun aggia pensà, nun ce riesco a volesse chiamà. Nun la pensà. Con le mani, questa cosa che capita pure a me. E quasi tutta la mano sa che non la penso più. Ma chi non ci riesce a volesse ancora comm' aggia fa? Dammi una mano, mi sento male, valla a chiamà. Attenzione! Non la pensà, nun la chiamà, stamm' a sentì, t'ha rassignà. Comm' aggia fa, comm' a scurdà, chesta realtà troppo male me fa. Ti passerà, non ci pensà, pure si mo troppo male te fa. Tu mi aiuta, nun aggia pensà, non ci riesco a volesse chiamà. Non la pensà. Parti direttamente dagli arrangiamenti Marco Trovato insieme all'aiuto del nostro grandi Gianni. Grazie a tutti. E poi tra poco ci sarà la grande sfilata del Baby Roller. Fortissimo applauso. Forte bacio Maghi, direttamente dal Gio, eh? Grande ringraziamento alla nostra signora Anna che appena venuto qui e mi ha dato tanti saluti con voi. Vi ringrazio. Vorrei premiare, vorrei diciamo, tutti i bambini, però una in particolare come ospite più piccola del campeggio Anna. Quindi faccio un piccolissimo dono alla piccola Francesca, Ehi, mia sorella. che è stata la mascotte dell'agosto 2013 del Camping Anna. Un piccolo fiore, un segno